Hi, this is Teacher Maria of the Q's Academy. Welcome to our channel, Lessons Worth Learning. Today, our topic is all about English Tagalog translation, verb o pandiwa. Ang verb o pandiwa ay mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw ng tao, hayop o bagay. We have 50 common verbs, English Tagalog translation. Okay, are you ready? Let us start now. Run o takbo o tumakbo. Run, tumakbo. Walk, maglakad. Walk, maglakad. Jump, tumalon or talon. Jump, tumalon o talon. Sit, umupo. Sit, umupo. Stand o tumayo. Stand o tumayo. Eat, kumain. Pwede ring kain. Eat, kumain o kain. Drink, uminom o inom. Again, drink o inom o uminom. Sleep, matulog. Sleep, matulog. Wake, magising. Wake o magising o gising. Read o basa. Pwede ring magbasa. Read, magbasa. Write, magsulat. Write, magsulat. Listen o makinig. Listen o makinig. Pwede ring makinig, listen, or nakikinig. Speak, magsalita. Speak, magsalita. See, makakita. See, makakita. Look, tumingin. Look, tumingin. Hear, makarinig. Hear, makarinig. So the English word is hear and then the Tagalog is makarinig. Touch, humawak. Touch, humawak. Carry, magdala. Carry, magdala o dala. Open, magbukas. Open, magbukas. Close, magsara. Close, magsara. Play, maglaro. Play, maglaro. Maglaro tayo. Let's play. Study, mag-aral. Study, mag-aral. Learn, matuto. Learn, matuto. Teach, magturo. Teach, magturo. Help o tumulong. Help, tumulong. Clean, maglinis. Maglinis tayo ng lamesa. Clean, maglinis. Wash, maghugas. Maghugas ng pinggan. Wash, maghugas. Cook, magluto. Tayo ay magluto or magluluto mamaya. Cook, magluto. Buy, bumili. Buy, bumili. Sell, magbenta. Sell, magbenta. Give, magbigay. Give, magbigay. Take, kumuha. Kumuha ka ng isang libro. Take, kumuha. Bring, magdala. Bring, magdala. Build, magtayo.
Build, magtayo. Draw, gumuhit. Draw, gumuhit. Color, magkulay. Color, magkulay. Sing, kumanta. Sing, kumanta. So tayo ay kakanta mamaya. Siya ay kumanta kanina. So sing, kumanta. Dance, sumayaw. Dance, sumayaw. Pray, manalangin. Pray, manalangin. Work, magtrabaho. Work, magtrabaho. So the word work is an English of the word magtrabaho. Rest, magpahinga. Rest, magpahinga. So magpahinga muna tayo. Smile, ngumiti. Smile, ngumiti. Laugh, tumawa. Laugh, tumawa. Cry, umiyak. Cry, umiyak. Siya ay umiiyak. Umiyak. Think, mag-isip. Think, mag-isip. Choose, pumili. Choose, pumili. Follow, sumunod. Follow, sumunod. Lead, manguna. Lead, manguna. Protect, magprotekta. Protect, magprotekta. Share, magbahagi. Share, magbahagi. So, try to list down verb or pandiwa, and then you also try to write its translation. I hope you have learned something new today. Whatever you do it all for the glory of God. 1 Corinthians 10:31. Let's remember that verbs show action. Every day we do many actions like walking, reading, helping, and learning. The Bible reminds us that whatever action we do, we should do it in a good way and for God's glory. This is Teacher Maria once again. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe, and share this to your friends. Thank you. God bless everyone. The Q's Academy, lessons worth learning.